Meneer Gilbert Ricardo, danki pa acepta nos invitacion pa un entrevista riba henter e suceso di ultimo dia. Primeramente, kico a pasa ayera na bo cas na Ala Blancaweg? Bon, como mi ta nan a yama mi pa mi bin cas bek pa motibo cu ta landsrecherche, anto ya nan ke haci un onderzoek na mi cas. Anto mi a bisa nan, ok, mi ta biniendo un be, anto na momento ku mi a yega, mi mester a habri pa nan por drenta, hasi onderzoek, mi a puntra nan over di kiko e ta bai, nan a bisa mi over di e kaso di Yael Plet Scott Cooper. Dus nan a bisa bo spesifikamente ku ta kaso di soborno di parlamentario Yael Plet? Bon, e nomber soborno, nan no a bisa mi, simplemente ta trata di un kaso di Yael Plet Scott Cooper. Awor despues di e parti di di mehinta ei ku e reshersenan a bandoná bo kas, kiko ta e paso ku abo a tuma mirando ku bo a keda para riba te ku awor aki bo ta para riba bo inosensia? Ki paso bo a tuma den Bon, inosensia ta un palabra hopi grandi. Simplemente mi no ta mití den e kaso ei. Den sentido ku mi no a ofresé Yael Plet nunka niun oferta ni pa Hasi nada pa solushoná nada. Mi no hasi niun oferta ni pa bula kurá bai otro gobièrnu, nada dje kosnan ei. Mi ta bon kuné, e ta riba asuntunan polítiko, kemente esei ta su trabou. Ami ta komersiante, anto ami ta skeita ku nan, ami no ta intervené ku nan den otro. Awor promé ku e amistat polítiko, laga nos yam'é asina, bo tabata tin un klase di amistat fuera di polítiko ku e parlamentario tambe? Wak, nos tin hopi aña den partido man, anto ya, einan nos ta traha ku otro, so e ta hasi diseño, e ta ontwerp logo ku tipo di kosnan asina, anto ya, einan nos ta traha masha bon ku otro, anto nos a sera un bon amistat ku otro, anto ya, tin bia tambe mi ta dun'e job di klientenan ku mi kompania ta haña enzovoorts, anto asina nos a krea un relatie. Awor, den medionan di komunikashon señor Ricardo a indiká ku parlamentario Richard Plet mester bai hasi algu pa drecha bo nòmber. Kon bin e frase ei eigenlijk anto kon bin a yega na e hecho ku awor aki a sali un karta, un publikashon? Ami niun momento so m'a bisa e manera ku bo ta bisando. Simplemente m'a bisa ku ya, ami mester buska un manera pa clear mi nòmber for di asuntu. Men loke kada medio di komunikashon pone òf pone komo viral si ta pa nan responsabilidat. Awor kon bin a yega af kon a yega na e hecho ku awor aki a sali un publikashon di señor Gerald Plet indikando ku loke a pasa no ta asina lo ei? Bon, eigenlijk no a sali un publikashon. Na momento ku e aksi a sosode di Landsrecherche ayera, ya, mi ta komprende despues ku nan mester hasié pasobra Ta un investigashon ta tuma lugá. Kamente riba e parti ami a duna ful koperashon pa e onderzoek por tuma lugá pasobra esei ta nifiká mas informashonnan por haña, mas lihé e kaso por ser solushoná ku nos por ta haña un solushon riba e kaso den su totalidat. Anto riba e parti ku bo ta bisa ya kon bini e karta no. E karta bini awe minta. Kon bini e karta bini awe minta? Pasobra mi sa ku Yael Plet ta bai afó awe minta. El a bisa mi ku e ta bai afó awe minta. Anto mi a yam'é, mi a puntr'é ku nos por topa un ratu na airport promé ku el a bai. El a bai djakuerdo, nos a topa na airport. Mi a kuminsá na papia kuné, bis'é, Tende, mi ke bolbe rekapitulá ku bo pa di pasado den sentido ku, ey, mi a yega e ofresé bo. Sèn pa bo kue bo asiento bai otro partido òf otro bloke òf kiba gobièrnu òf bo ofresé bo sèn pa kualke yudansa òf pa hasi kiko ta ke kon e di ku mi no. Mi di ku mi bon aki loke nos bo ta konfirmando ta loke tin pará riba papel aki pa mi bo por firm'é pa mi e di ku mi sinki ok pero e ta skibié na su manera. El a skibi riba e karta mes na su manera, anto el a firm'é. Loke el a skibi ta kasi mesun kos ku tin pará den e karta mes. Esei ke men ku e ora ku ta abo a bin ku e karta, anto el a bai di akuerdo ku e puntonan, anto firm'é. Ami a bin ku e karta, el a rekonosé ku e puntonan den e karta ta loke a sosodé entre mi kuné. Anto e ora ei el a skibié atrobe riba e karta na su manera, anto e loke ku el a skibi na su manera ta mesun kos ku loke ami a pone. Awor kiko ta e paso ku abo komo un komersiante bai a medio den e problema aki? Ki ta e paso ku lo bo bai tuma ora aki? Bon, eigenlijk UN no ta deseá di haña nan den un tipo di kaso asina aki. Anto, ya, mi a komprendé ku nos sistema hudisial ta funshoná di tal manera ku si nan mester hasi un investigashon, bo tin ku laga nan hasi e investigashon sea bo ta inosente òf nò pa e investigashon por konkluí. Anto si bo ta inosente, bo ta un koperá pa e investigashon tuma lugá, ya e ta bin klama liye. Ke men esei ta mi punto awor aki, ke men di laga e kaso su investigashon sigui kore, ya e ta bin kla mas liye, pero awe loke m'a mustra, mi kier a demostrá awe ku ami no tin nada di haber ku e kaso pasobra nunka mi no a Acerca Yael het Yael Plet pa bula cura, cumpra asiento, duna e sèn, nada di esei. Ami ta riba e tur. Ke men di esei pa ami ta esencial pa bin un claridad awe riba dje. Anto esei ta ta mi focus pa bin claridad. Wat betreft e investigacion den su totalidad, nos tin cu laga e investigacion sigui cana pa e yega na un fin pa nos sa en realidad kico a sosode. Awor si mester yega asina leu, señor Ricardo lo ta dispuesto of eigenlijk tin e deseo di bai entrega un keho tambe mirando cu awor a purba di daña of tacha bo nomber? Bon, e loke a sosode ayera indudablemente el a afecta mi imagen, pasobra casi bo por bisa bo no por pone bek manera ta ta prome cu ayera. Bo a comprende? Pero mi ta laga e investigacion sigui cana, mi a entrega un copia di e carta awe merdia na Landsrecherche y awe merdia tambe mi a entrega un copia na OM. Caminda di di loke boso tin den prensa nan tambe tene pa nan wak pasobra eigenlijk ya mi no a benadere nada riba e puntonan ei. Ya, caminda di laga e investigacion tuma lugar anto mi ta spera e investigacion bin cla mas pronto posibel anto e ora e caso ser cera pa Pueblo sa precies en realidad con e cosnan a ser rincá den otro. Señor Ricardo, danki pa bo tempu y tur cos bon. Ok, danki, un placer.